Baengh orn nyei mienh muoz daaih aengx duqv buangh loh. Zorqv yietc daaih zungv mienh muoz daaih taux baengh orn nyei longx aengx duqv buangh mbuo loh. Laengz zingh mbuo bieqc daaih mangc oc. Yie mbuo daaih yiem naaiv nyei dorn mbuo biauv naaiv, mbenc nyanc mbenc hopv. Merry Christmas and Happy New Year. Mangc gaax ninh zoux hnyouv nyanc nor, mbuo aav lamh ziangx loh. A'hnoi mbenc taux hnoi aav lamh ziangx loh, dorh mbuo mangc gaax ninh mbenc duqv hnyouv nyei. Ih zanc aav lamh ziangx aqv, mangc gaax. Gaax maaih mbuoqc naaiv, mbuoqc naaiv. Janx deix naaiv. It's look good. Ziangx aqv, zeiz. Lamh ziangx loh. A'hnoi zoux daaih oc. A'hnoi zoux deix hnoi. Orv yaac ziangx daaih, mbuo daaih zuov jienv mienh nyanc hnangv. O, naaiv giex naaiv dongh gauh nyaam zoux wuov, buatc hnoi mbuo nyanc wuov. O, this is very good. Kuv haic gem naaiv mbuo buatc duqv gauh nyaam hnoi zoux mv bei. Nyanc hopv maiv jauv maaih hnangv nor naaiv. Jiex mv bung daaih. Maaih mv deix. Maaih naaiv. Maaih mv deix. Maaih mv caeng. Maaih mv caeng. Gamh deix naaiv nyungc. O, naaiv deix nyungc. Zoux duqv camv, zoux duqv camv nyungc haic, mienh muoz-doic, mv zeiz zoqc oc. Ga'naaiv camv camv daaih. Gaax ziangx orv daaih nyanc hnaangx loh. Hnyouv sie. Naaiv gaax ziangx orv, mienh muoz-doic naaiv. Gaax ziangx orv nzengc nyanc loh, mv deix naaiv. O, mv dauh mienh, mv dauh mienh ih haaix daaih, mv dauh mienh naaiv yiem Long Beach, ih haaix, mv dauh mienh yiem LA daaih oc. LA daaih oc. Maaih i dauh, maaih dauh yiem Sacramento daaih, maaih dauh LA daaih. Gaanv naaiv loz gaanv orv. Mv dauh gaanv naaiv. Ok, yeah. Yeah. Kuv nyei lorqc. Meih gaanv faix deix, gaanv 160 naaiv kuv nyei naaiv. No, 140 is kuv. Mv zeiz 140 fai la'kuqv. Yeah, ok lorqc. Yeah. Yie jangx zuqc gorngv 140 zuqc kuv nyei norm deix. Mv jangx. This is called the pork shoulder butt roast. Pork butt. Mv ndunh orv naaiv yie mbuo dungz nyei gu'kuotv orv nor, mv ndunh orv naaiv. Naaiv maaih ngongh caux dungz. Meih gaatv duqv hlo aqv, lorz gaatv. Yie gaatv bieqc deix, yie haaix nor mborqv. Naaiv. Gaatv ziangx maah, naaiv, oh, very good. Time to eat now. All the food's ready. All the food's ready. Now we go eat. Now we go eat. Mangc gaax naaiv camv camv. It's a lot of stuff here. Jiex yaac maaih. Ndau yaac maaih. Mv nzunc hnoi mbuo mingh nyanc loh, mienh muoz-doic, ziangx loh. Yie mbuo zorqv daaih mingh nyanc loh. Zanc norm deix dorng zorqv ga'naaiv nyanc, mienh muoz-doic naaiv. Naaiv. Mbuo zorqv nyanc zorqv hopv loh, muoz-doic. Mv bung deix dongh naaiv. Faaux mv jiex daaih mangc gaax naaiv. O, meih naaiv ba'laqc jiex ndaangc haic mbuoqc meih aqv. O, mv deix naaiv wuov zoux ndau wuov kaux soiv wuov. Zoux kaux soiv. Ga'naaiv camv camv mienh muoz-doic. Naaiv nyanc dingh. Hopv apple wuom naaiv. Apple juice. O, kuv hoc. Nor, zorqv nyanc zorqv hopv naaiv. Lai camv gau. Naaiv kungx mbuo ganh hmuangv doic hnangv, yietc dauh zoux aax, yietc dauh zoux aax daaih. Yietc dauh zoux deix lorqc, gorngv dorngc se zoux aax lorqc. Yie mbuo nor mbuoqc naaiv hnangv. Zengc manv nziex mbuo nor dangh gaav taux. Mangc gaax deix naaiv. Haaix nyungc maaih ga'sie nyungc. Kuv nyei, kuv nyei oc. Look good. Say hi in here. To the Mien people, I think you know my uncle. Hello. He's popular to the Mien people. Hello. Ei, mienh muoz doic aac, bieqc mangc wuov Iu-Mienh Fun Channel, ok. Aengx maaih Iu-Mienh SL Channel, bieqc mangc oc, mienh muoz doic aac. Yes. Yie maaih mienh mangc nyei. Iu-Mienh Fun Channel caux Iu-Mienh SL Channel. Laengz zingh oc naaiv. Yep. So, you guys, so I know that Mungh Hongh are on YouTube a lot, but Chomua Donna, so he's one of the few and that are on there. So a lot of y'all, shine out. Okay. Yeah. Hello, haih zieqv zoux hnyouv naaiv. Oh, it go live. Oh, live? Facebook? Oh, good, good, good. Ninh nduqc nduqc naaiv nyanc hnangv. Nduqc nduqc zorqv ga'naaiv nyanc. What's up? What's up? What's up, guys? We are on YouTube live. Nyanc hnaangx lo, mienh muoz-doic gaax zorqv duqv mbuo naaiv nyungc. Camv cun naaiv mv nyanc haaix nyungc yaac miuv. Nyanc haaix nyungc miuv. Yie zuqc zorqv naaiv. Naaiv. Zorqv haaix jienv naaiv. Zorqv haaix jienv naaiv liuz. Do Mien look like Hmong? Does that look like Hmong or no? Zorqv mbuo naaiv liuz dangh maaih deix nqaang zorqv. Gaax mv deix zoux haaix nyungc. Yie zuqc zorqv camv deix. Zoqc haic mv bei. Norm morz, norm morz naaiv. Zorqv mbuo naaiv ndaangc nyanc liuz dangh daaih maaih daaih zorqv. Mienh loh, mienh loh, mienh muoz-doic, mienh nyanc hnaangx loh, yie mv haih nyanc hnyouv lorqc naaiv. Nyanc liuz naaiv hiuv duqv dangh nyanc noodle hnangv. Zoux nyanc loh, nyanc loh. Daaih zueiz fai deix jiex bung. Zorqv mbuo naaiv zorqv camv nyanc mv hingh. Mv jangx zorqv gen. Yaac, yaac. มากินข้าว Nyanc hnaangx loh, muoz-doic. Nyanc hnaangx zaangh, hnaangx zaangh haaix nyungc ga'naaiv hiuv. Nyungc buoz yaac. Naaiv longc jiex loz-hnoi nyei, nor, liuz longc, longc taux leiz-baamh gen norm nor, naaiv mienh muoz-doic. Ih hnoi nyanc ga'naaiv camv oc. Thank you. La'kuqv zoux. Faang la'kuqv zoux. Zoux nyanc mienh muoz. Mv deix ga'kuv. Yaac jangx ziux mv duqv wuov waac, mv njakc mv cuotv waac gaax. Mv cuotv waac, jangx guai. Naaic hlo taux siqv ninh mbaac aqv. Maah. Kuv nyei. M'jangc duqv dueiv daaih. Where'd my drink go? I don't know. Guoqv suaqv. Ziangh hnoi nyanc. Nyanc gauh zungx aqv. Nyanc mv zorqv aqv. Cuotv dangh dieh hnangv mienh muoz-doic. The blue one is mine. Oh, blue? I don't see the blue. It's by Megan. M'jangc zorqv zeiv. Zeiv daaih. Yeah. Oh, thanks. You said Lindsay? Yeah. Yeah, you can learn to speak. Yeah, you can learn to speak Mien. You can speak Mien here? No, I'm trying to eat. Kuv nyei. Kuv nyei, kuv nyei. Kuv nyei, haiz aqv, mbuo haiz aqv. Kuv gau. Yeah. Nyanc orv. Nyanc ngongh orv. Jaax-korngc. Nyanc jaax-korngc. Crab, yeah. Haih gorngv mienh waac nyei. Ndiangx-guaa. Njuov. Ga'maeqc njuov. Oh, you doing really good. Njuov. Kuv nyei. Nyungc orv. Nyungc orv. Jaax ninh gaatv mingh ziux lauh. Muoz-doic buangh mbuo nzengc jiex naaiv oc. Hnaangx jauv hitv deix ndaamv-gaeqv mbuo zoux hnyouv ziux bun mbuo mangc. Kuv gau, buangh mbuo nzengc jiex mbuo naaiv loh. Zuqc camv naaiv mbuo mangc jaav mun hnangv mbuo mangc. Bun mbuo yietc zungv jiex liuz Christmas dauh dauh baengh orn, dauh dauh wangc siangx, maiv zeiz maiv naanc. Hmuangv doic dauh dauh bun njien-youh. Laengz zingh mbuo guangc zoux mangc, laengz zingh mbuo za'gengh like, za'gengh share, za'gengh subscribe bun.